Uyakwazi sometimes ubone umntu ucinga uba fanuba ufundile ngendlela ombona enza ngayo izinto. Xa uthi uyeva ubone uyeva kuthiwa akafundanga but ube uqonda wena eyi ucinga uba fanuba ufundile ngokwe-behaviour yakhe mhlawumbi oyibona. Andithi umntu ongenasikolo akakwazi ubhiheyiva but nje ngendlela ethile oyiqaphelayo nawe into yomntu ofundileyo nongafundanga. Kubekho lo ufundileyo ungakhange uyicingele noyicingela uba ufundile. Xa uvayo uqonda hayi bo uyothuka ngendlela le bhiheyivha ngayo, hayi ayitsho tu uba unesikolo. Ufumanise omnye une-degree okanye une-honours okanye une-masters kodwa akukho kwanto itshoyo. Qha uzibuze umbuzo hayi maan lo mntu if bebengafundanga lo mntu ubhiheyiva ngeli hlobo okanye wenza izinto ngeli hlobo inobe bezawuba njani? Because ayitsho tu ukuthi lo mntu uyile esikolweni. Ndizama ukuthi enye into ziyabhidisa maan, hayi ubomi bunzima. Iinyawo zikaqhinebe norhadebe because ezinye izinto ziyabhidisa nje. Kubekho ke ngoku thina aba uzawucingela uba fanuba ababhadlanga bavele bakubonise uba babhadlile. Xa ucinga uba babhadlile bavele bakubonise uba ha-a asibhadlanga ncam. Xa uthi umnika isitulo avele akubonise uba ha-a akukho need yesitulo ngcono ndihlale phaa phantsi. Xa uthi ngenye imini ucinga uba fanuba asuke uzohlala phaa phantsi afike afune isitulo. Xa uthi ngenye imini udibana naye udibana naye enxibe isuti. Ngenye imini xa uthi udibana naye unxibe i-overall funeke undibeke nje apha emxoxeleni. Zama ukuthi bakhona ke nabo banjalo abantu, bakhoyo nje apha phakathi kwenu qha awukwazi uba ubabeke kwindawo ethile because awubazi noba bafanuba bahlale kwesiphi isitulo and then bayonwabela ke loo nto leyo. Ngabantu abanjengam ke abo, shap shap.